Numaligarh pen Dibrugarh four lane kasemar ajoine Deithor pen Deihori atovar kehingno rat hangjo. Mirtika Tokbipi se kachelangji aphan Hidipi ahithi along choningrisi tangka kerungpi. Karbi Anglong Autonomous Council pen kekimpi Tichom arong ahithi chojor cholan atum dobang avesi pamorimsang. Kardom, adap abirta kethan abang neli Sami Vilen Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency arlo Deithor pen Deihori PWD atovar, Numaligarh pen Dibrugarh four lane atovar kaselam bom aphan Karbi Anglong pen Sangti, Harlong lapen longle keroi pachimit mepin ajok tovar kehingno rat hangjo anpinlo. Deithor Forest Beat Office kaparlo akele Sangti, Harlong lapen longle keroi atovar ajakong atengsi keroipon kalidet ajok black topping atovar anta phangno laplo. PWD aron ateng pulote laso atovar ajakong karchak un lake ton 90 pen 90 an kahardik ansi roipon unchotji. Setame nonke adang dang 10 pen dang 6 agari amukha pensi keroipon ajok tovar do-an phangno laplo. Lahai agari atum ton 30 pen 60 akahardik si Sangti Arlong keroi ajoksi tovar lapuson kacheplang long. Halapu Sarthe Teron polling station arlo LP lapen ME school pen meter 300 anbaksi doji Gosaru Rongpi arong angbong along Skylar Company lapen akaprek atum chelang pen stone cracker machine kapangni ajoksi Deithor pen Deihori atovar la-an kehingno long. Hadak kedo arat atum tovar kedam kevang kesung pen kachepajokji aphan tongsekot aphan tovar ajakong ateng le Sangti Arlong lapen longle ta paroi longchotnon pusi Karbi Anglong Autonomous Council along jakong kedo atum aphan kachiningri. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 31 arni Dillai Police Station angkang arlo Moiso Killing pen Damchet Rongphar arong along Bolero lapen scooty kachetong along ahir ingtangrak areng kesodun Mirtika Tokbipi non amat Guwahati Gates Hospital along se chelang bomlo. Hidipi Rambe arong amekar Longsing Tokbi asopi Mirtika Tokbipi aphan se kelang aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen tame 50,000 atangka rapdunlo setame operation aphan ke-ongdung atangka kenangsot ajok Chiti niphai 30 arni KSA Hidipi branch atum chingrumsi Hidipi ahithi along kedo-an akulat atum along choningri pidunsi tangka kerungpi asai dengpon. Bangso ahut hithi kulat atum do-an setame Mirtika Tokbipi aphan keso kemeji aphan pura do-an pen kerap pajirdun. Labangso asai kedeng along KSA Hidipi branch meiphu Chinthong Singnar, chunbang Sarlongkiri Ingti lapen ari sangho kadokave tangka kapangrum pidun. Kadokave 7,650 an longponsi kesodet Mirtika Tokbipi ahem asangho atum aphan lodunlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tichom arong arat aphan han epeng kachojor pen kachepangreng arat atum langroi akung ketot phrong pen kachepajokponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council pen kedamtang 2018 aningkan Tichom arong Sericulture Farm athengno mesen hithi ahem selam piponlo. Bonta kemesen arni arve charsi jokphlot ahem along che-o tekangsi kimkhrai khrai ahem akulat mate silbheta aroi arai along ansi rat atum han epeng kachojor damthu. Tichom arong along mesen akulat ahem kim setame kenam atum kavedet ajoksi silbheta aroi along chevangthu-etlo. Mane daksi sob ta ning hang munak lo, dak dobang atum ke dak do ke dolo, chulom biar da bilo amat dak atum mang hadak hana ni be piya lo. Amat daksi chevang chula. Hadak hui posi. Hadak ke customer avedet ason ma mate kopine problem pine ke? Oh, lason hoi bondi. Customer ta vang vang veve, gari ta pasang o-e amat ani so customer pen tuk do amat daksi chojor ikler amat ako pen ta dak pensi chojor bom. Kalang de. Lapen hithi kimi kangpu arni chojor cholan kachingthur atiri aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council pen bang 35 aphan asap tangka pipajir tekanglo, bonta tangka kelongvek abangphu bangphi atum pini arni inut ta theklongle pusi rong asar Harsing Tokbi pen Karbi Anglong Live apherangke athengno nangpachinidun. Nangtum halaso atangka kelong atum inut kan dak phai long? Ingtong longdun tang, tangka 2,000 longdun pusi pu. Oh, ante halaso tangka konatsi keron lo? Ho, daksi keron. Hadak si kerong. Laso keron arni ta neli do. Halabangso arni kerong ahut bang ko-an akhei atum longlo? Bang 35 laso arni. Halabangso kaisi isi hini kelong abangphu bangphi atum. Hadak si dolo mati. Hadak kedo atum tangka kelong abangphu bangphi atum pini ladak bang ko-an ladak kedo lang non? Pini kelong abangphu bangphi abangke pini non puta ave jo. Hadak adar si Behem sor do ave bo. Behem sor do, lapen Rongpi hem. Oh, Rongpi hem, doni ve. Mane halabangso tangka kipi arni bang 30 longlo. Bonta la bang 30 pen ke pini ladak nangtum kethir klong tangka long kedo atum ke banghini vetlo. Banghini vetlo. Lapen non aphi hithi kimi ke-o tekang rup ajok EM Amarsing Tisso damsi non kedobom ahithi athengno si school lapen hithi tame nangkimpi thupo pusi chechak tekang puta pherangke aphan nangthandunthu. Camera person Rosan Hanse pen Digonto Teron, Karbi Anglong Live. Indian Medical Association Assam State Branch lapen Assam Medical Service Association atum pen patirpi ponsi Assam angkangpi ghonta 24 se kelang asai keklem kachekhang. Arta kedo Doctor Diben Dutta aphan Jorhat Teok Tea Estate along se kelang abangphu aphan rat thurpak pen kechok ketheng pen kapithi aphuthak ningduk chipidunsi adap porphai 6 pen Chiti niphai 4 adap porphai 6 an tongsekot akeso pen anpar ke se kelangledetji aphan kachesong angthek chepaklangdun. Monit apran keso son 12 pen keraikomji aphan biji dovai kipi kelang kachepaduk along inut Jorhat Teok Tea Estate pen keso kachevan abangpi asangtet kijutkok ajok rat thurpak pen areng ahu kapaso ahir kangtang rak ajok Doctor Diben Dutta Jorhat Medical College Hospital along achethe chivungdetlo. Se kelang kachekhang kachekroidun angthek Hamren Civil Hospital along ta doctor klembangphu anparta saikhi do-an ta ningduk chepaklangdunsi se kelang asai hem along do phrongphrongsi thekponlong. Halapu kai ateng se kachelang kevang atum doctor atum se kelangledet ajok manghu phrongsi aphi kekamkhi alo tarpangthek along ketheklong pen ahem chedam rinti. Nangli dak chelang ipu ke? Neli kevang ke mane keso son do, doctor aphan ni tong si kevang non doctor bang adet kopi abang neli dak ke bang chinidet. Mane bak ta dui bon pu ave. Khas kevang le Hamren Hospital aphan alon kave sonsi neli chinidamdetlo non. Pini strike do pu aphuthak sapso mane nangkethandun pachinidun do ma? Pachini alamthe neli ajong le si dan kevang. Ta, ta. An nanglangledet. Doctor atum do ma ave? Doctor atum ajahak ave bon, ave thai ne pini bon. Nangli konat pen lo kevang eh? Langsomepi pen. Kopi akeso lo nangli pini? Ingthum longtang. Ingthum longtang dei. Keng pen tong vang ma mate gari mana do? Gari pen. An non keso nangchelanglo doctor, mane nanglangle pukok la he. Pini. Pini langle pu dei. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Adap abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.